melanjutkan menonton, jangan lupa untuk tekan tombol like dan subscribe, juga tombol lonceng atau tombol notifikasi agar kalian tahu video update terbaru dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semua? Kembali lagi di channel Herbalistube. Kali ini saya akan share bagaimana cara mengatasi batuk di hawa dingin dengan menggunakan ramuan herbal alami, yaitu dengan bahan utama jeruk nipis, telur, dan kecap. Sebelum membuat ramuannya, kita siapkan alat dan bahan terlebih dahulu. Bahan utamanya adalah telur, 1 butir telur, jeruk nipis, kecap, mangkok kecil, gelas kecil, dan gelas juga sendoknya. Selanjutnya kita pada proses pembuatan. Nah, pada langkah awal kita tetaskan dulu telurnya sedikit demi sedikit. Kita pisahkan antara putih telur dan kuning telur. Kita hanya menggunakan kuning telurnya saja. Jika Anda ingin menggunakan 2 butir telur, itu tidak masalah. Dan jika Anda ingin menggunakan telur ayam kampung, dan di sini saya menggunakan 1 butir telur itik. Jika Anda menggunakan telur ayam kampung, lebih baik Anda menggunakan 2 butir telur ayam kampung. Selanjutnya, kita masukkan kuning telur pada gelas. Nah, begini. Jika kuning telur sudah terpisah dengan putih telurnya, kita tuangkan kuning telurnya pada gelas. Setelah dituangkan, nah, begini ya. Kita menggunakan kuning telurnya saja. Setelah kita masukkan kuning telurnya pada gelas, kita masukkan juga 1 saset kecap. 1 saset kecap asin ya. Jika sudah selesai, nah begini. Beginilah tampilan jika kuning telur sudah tercampur dengan kecap. Selanjutnya kita potong jeruk nipis tersebut menjadi 2 bagian. Kemudian kita peras. Kita membutuhkan 1 jeruk nipis. Jangan sampai lebih dari 1 jeruk nipis karena nanti hasilnya akan terasa asam. Setelah mencampurkan air perasan jeruk nipis tersebut, kemudian kita aduk hingga merata. Kita aduk hingga bahan-bahan tersebut menjadi satu dan merata. Ramuan herbal untuk mengatasi batuk di hawa dingin siap dikonsumsi. Semoga bermanfaat.